memperingati malam Natal man banta kerina kekelengen kami. I bas kita memasuki ibadah malam Natalta enda, tentu Kata Dibata si jadi pergegeh, si ngingatkan kita akan kebaikan Tuhan dan janji Tuhan itu boleh kita imani, boleh kita harapkan, dan kita nantikan apa yang Dia janjikan menjadi nyata i bas kegeluhen kalak si tetap setia i bas erkiniteken man Tuhan. Mari, sipindo lebe gegehta, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen geluhta. Ertoto kita. Malem kel ate kami, Tuhan, ras ikataken kami bujur. Kai si ipadankenNdu i bas kegeluhen kami, hari lepas hari nyata kami rasakan. Ajari kal kami erbelas kerna kuasa ras keleng ateNdu, Bapa. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan renungenta i bas kita memperingati malam Natal i bas paksa enda, erpalasken kitab Lukas pasal 1 ayat 67 seh ku bas ayat 75. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Sakaria, bapa Yohanes, dem alu Kesah Si Badia. Iturikenna Kata Dibata nina, "Marilah sipuji Tuhan Dibata kalak Israel, Ia reh ndahi bangsaNa janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawanNa si Daud. Bagi enggo ikatakenNa nai-nai nari arah nabi-nabi si badia, erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si erelem-elem man banta." IkatakenNa maka icidahkenNa nge perkuah ateNa man nini-nininta, janah iingetNa padanNa si badia. Enda me padanNa ras nininta Abraham, asum ersumpah ia maka ipulahiNa kita i bas musuh-musuhta nari, gelah lanai kita mbiar ersembah man baNa. IbahanNa kita badia dingen bujur i lebe-lebeNa, i bas gedang-gedang geluhta. Enda me Kata Dibata si iogeken kami man banta kerina, alu tema si ibereken man banta i bas kita ngikuti ibadah malam Natal enda, Dibata mereken penebus. Salam Natal, salam damai sejahtera. Tuhan Yesus nemani kita kerina. I bas kebahagiaan kehidupan kita, melala kal hal-hal ataupun momen yang membuat kita bahagia. Banyak hal, catatan-catatan perjalanan kehidupan kita, si erbahanca enda penting kita mengingat sepanjang masa bahwa hidup kita yang diberkati oleh Tuhan, dikuatkan oleh Tuhan, disertai oleh Tuhan. Banyak hal yang perlu kita ungkapkan sebagai bentuk kebahagiaan kita. E maka i bas malam Natal enda, rata-rata kita kerina, kai pe pendahinta, uga sibukna pe kita, kita memiliki kerinduan untuk berkumpul dengan keluarga kita, untuk mengikuti malam Natal bersama, gelah momen enda momen kebahagiaan kita bersama keluarga kita, banci kita pulung, banci kita nggejapken keleng ate Tuhan si nyata dan terbukti sangat luar biasa i bas kegeluhenta. Enda mungkin sebagai pengantar lako banci mengingatkan kita tentang kasih dan kebaikan Tuhan. Masuk kita ku bas perikopta enda. I bas kita memasuki malam Natal, akhir dari Minggu Advent menuju ku bas Minggu Natal, tentuna enda i bas berngi enda sada kabar sukacita kembali mengingatkan anak-anak Tuhan, kemalemen ateta, keriahen ukurta, i bas kita banci denga ngaloken berita penebusen i bas Tuhan. Dibata mereken penebus sebagai bukti kasih yang luar biasa, cinta kasih Allah yang membawa kedamaian dan kebahagiaan bagi setiap orang yang selalu menanti-nantikan dan hidup dalam kasih Allah tersebut. E maka i bas perikopta enda, Lukas pasal 1 ayat 67 seh ku bas ayat 75. Enda sada gambaren kesaksin pujin Zakaria erkite-kiteken penggejapenna uga Dibata e sangat-sangat baik bagi dia. Ungkapen pujian Sakaria enda banci sinen dua poin besar, ntah pe dua pesan yang kita angkatken i bas perikopta enda. Si pertama, ketika Sakaria muji Dibata, erkite-kiteken pernah ia la beluh ngerana ataupun bisu, lanai banci ngerana. Engkai maka bage? Erkite-kiteken la ia tek tentang pemberitaan Gabriel tentang Elisabet. La banci lang ndeharandu akan melahirkan, janah enda merupakan janji Tuhan bagi dia. Tapi i bas paksa enda rikutken situasi ras pe ietehna situasi e dengan jelas dan teliti, la mungkin janah dia tidak percaya tentang kabar si ipeseh melalui malaikat Gabriel tentang Elisabet si bakal melahirkan enda. E si pertama. E makana si peduaken, i jenda nyanyian pujian si ipeseh Sakaria ketika hidupnya sudah dipenuhi oleh Roh Allah. Kekelengen kami, adi kegeluhen sekalak jelma enggo idemi alu Kesah Si Badia, teridah i je kapeken perubahan, pergeseran pemahaman dari yang tidak pas menjadi pas. Contohna Zakaria. Ketika ia percaya dengan pendapatnya sendiri, Tuhan memberikan satu kuasanya kepada dia, seh maka lanai banci ia iban Dibata ngerana. Tapi itu bukan berarti selamanya dia terima dalam hidupnya. Saatna enda ia enggo ka beluh ngerana, i jenda me ia diajar oleh Tuhan, dididik oleh Tuhan tentang perbahanen Dibata e la seri ras perukuren Sakaria. E maka bagin si peduaken pe teridah i jenda uga ia mpersembahken pujinna man Dibata arah Kesah Si Badia si menguasai ia. Kai si ipadanken arah para nabi tentang Mesias enda, enda kerina Sakaria enggo ngenen cara Dibata bekerja, janah Sakaria mengaku bahwa kerina salah lepak ras dosana enggo ialemi Dibata. I bas ia enggo iampuni Dibata i bas kinilatekenna, ntah pe dalam ketidakpercayaannya dia diampuni, bahkan Zakaria diberikan kelimpahan dan dipenuhi oleh Roh Allah si ipake arah kegeluhen Zakaria guna mpermuliaken Dibata. Pujian enda sebagai bentuk kesaksian kegeluhen Zakaria dari yang tidak percaya menjadi percaya, dan dari pengampunan dan Roh Allah membangkitkan hidupnya, mengabarkan kemuliaan Allah bagi dunia, termasuk i bas paksa enda, uga cara Dibata guna banci arah ia tersehi kai sura-sura Dibata e. Jadi, i bas kegeluhen enda pe kekelengen kami, sering sekali kita terjebak dengan ketidakmampuan kita. Kai si ipahami kita, kita berkutat dengan apa yang kita tahu. E maka siakap, e maka benar, e maka payo ninta, tempa-tempa kai si menurut kita itu benar, mutlak itu benar, langa tentu. Sebab pemahamenta boleh salah. Kajian kita banci saja kang lepak, tapi pemahaman Tuhan dan kajian Tuhan bagi kehidupan manusia tidak pernah salah ntah pe lepak. Kesempurnaan Dibata lako memprediksi dan mengaturkan kehidupan kita, la lit bandingna ras kai si miliki. Uga hebatna pe kita, uga beluhna pe kita, tidak ada apa-apanya kita kalau diperhadapkan dengan Tuhan. Sakaria mengalami kehidupan i bas ia la tek, i bas ia enda iban Dibata bisu, sehingga Tuhan kembali membukakan mulutnya, sehingga mulut yang dibukakan oleh Tuhan i jenda me enggo iberkati, enggo ikudusken oleh kasih Tuhan. Maka banci ia erberita tentang kemuliaan Tuhan dan dia hidup menjadi orang yang percaya. Kita pe kekelengen kami, kalau kita bandingkan i bas kitab Yesaya pasal 7 ayat 10 sampai 15. Uga Raja Ahas yang tidak percaya kepada kekuatan Tuhan, dia lebih percaya kepada kekuatan Asyur yang dapat menolong dia. Sebagai pemimpin i jenda lit kegagalenna untuk menerima apa apa yang Tuhan janjikan itu, dia tidak mengimani, tapi dia lebih percaya kepada kekuatan bangsa Asyur, lako banci menolong ia. I jenda me ipersingeti Raja Ahas gelah kembalilah mendudukkan otoritas Allah itu sebagai pemimpin yang agung, pemimpin si hebat, pemimpin si perkasa, lako banci nampati ia ngelawan kerina musuh-musuhna. I bas kita memasuki malam Natal enda, satu refleksi yang sangat penting bagi kita adalah coba berikan waktu yang begitu khusyuk kepada Tuhan. I bas kita mengikuti ibadah malam Natalta enda, kita berikan waktu yang berkualitas bagi Tuhan. Bagaimana kita mendengar iringan musik syahdunya kehidupan kita ketika janji Tuhan itu akan kita terima. Uga kita enda ibereken ketenangan e ketika Dibata bereken penebus e man banta. Ada jalan satu-satunya ketika penebus itu hadir bagi kehidupan kita. Sebab e kal ngenca dalan si ibereken Dibata man banta. Imani coba. Berikan waktu, berikan hati kita yang selebar-lebarnya, agar berita Natal ketubuhen Kristus Sang Penebus e akan dipersiapkan di dalam diri kita dan kehidupan kita. I bas kita memasuki malam Natalta enda, bagaimana kita membuka hati kita, bagaimana keteduhan Natal itu ada menguasai kehidupan kita, kekelengen kami. Keluarga lepas keluarga kita kerina memiliki kesibukan, memiliki jarak ras si debanna, si erbahanca kita tidak memiliki waktu untuk berkumpul dengan keluarga. Tapi ingat, lit saatnya kita pakai momen yang sangat penting ini. Sama seperti Maria dan Yusuf, ketika pakena berngi e lako banci nimai padan penebus si ibereken Dibata arah keluarga si kin enda si enggo ipercayaken Tuhan i bas paksa enda. Enda menjadi satu momen penting bagi dunia ini, termasuk kita. I bas berngi enda, i bas kita ngikuti ibadah malam Natalta, i jenda me kita diajak kembali menikmati sukacita yang Tuhan berikan. Kita diajak menikmati kasih karunia yang Tuhan sediakan dan berikan bagi kita. Adi labo sisediaken waktuta, bagaimana kita tahu diri kita diberikan kasih karunia? Uga kita nggejapken kekelengen Dibata e adi kita tetap sibuk dalam pekerjaan kita. Kita berpikir dalam pikiran-pikiran kita sendiri. Kita asik dengan pergumulan kita sendiri. Kita asik dengan pekerjaan yang menuntut kita, yang menguras tenaga dan pikiran. Mari kekelengen kami, malam ini adalah malam anugerah yang Tuhan berikan bagi kita. Kabar dan gaung yang begitu besar diberikan di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah jemaat Tuhan. Yang menjadi pertanyaan dan perenungan bagi kita adalah, sejauh mana kesiapan kita untuk menerima kabar sukacita tentang penebusan yang Tuhan berikan bagi kita? Ersikap kita ntah lang? Adi ersikap kita, tentu malem kel ateta. Malam spesial, hari spesial sangat bermakna, mengingatkan kita akan perbuatan Tuhan i bas kegeluhenta kerina. Marilah kita berefleksi i bas malam Natal enda, gelah banci refleksi yang kita imani, yang kita jalani, paling tidak bisa membukakan hati kita, membukakan semangat kita untuk bekerja menjalankan dari perkataan perbuatan yang kita lakukan menjadi satu hal yang berubah drastis untuk yang terbaik yang kita nyatakan di dalam hidup kita. Sama seperti Sakaria. Sakaria pe pernah gagal. Kita pun pernah gagal. Pernah kita tidak layak, tapi kita dilayakkan. Tapi itu menjadi pelajaran penting dan momen penting i bas kegeluhenta, gelah kita tidak jatuh dalam lubang yang sama, tapi kita sudah diberikan hikmat sorgawi, lako banci ersikap i bas ngaloken penebus si ibereken Tuhan i bas kegeluhenta. Tenangkan hati dan pikiran kita, karena penebus itu datang bagi keheningan kehidupan kita, karena tidak ada hiruk-pikuk duniawi yang bisa merampas keheningan kita bersama Tuhan. Selamat mempersiapkan diri dan merefleksikan diri kita di dalam malam Natal yang Tuhan anugerahkan sebagai karya yang terbesar dan anugerah yang besar yang boleh kita terima sampai saat ini. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur, Tuhan. Malem dingen meriah kel ukur kami. Malam Natal enda, malam penganugerahan si iingetken man kami tentang perbuatan kasih Allah kepada kami. Pasu-pasu kal kerina persiapen kami, Tuhan. Gelah kami mengingat, merasaken ras nggejapken karunia kasih-Mu, Tuhan, tiada duanya, yang menguatkan kami, yang mengajar kami, agar kami selalu melihat bagaimana Engkau memberikan penebus bagi hidup kami, sebagai bukti keleng ateNdu si la erkeri-kerin man kami kerina kalak perdosa enda. Bujur, Tuhan, i bas Kristus kami ngataken bujur ras erpengarapen. Amin.